gaham sung tini kai tini samung ni bagi na ringjak mani sung ajagawo sagri mothawo tei sini dara bini busajak ni birthday celebration oti sung kai tini kok noti kai tini kok thaino pi lainai tei kai tino hambai lainai abono tino sung tini hailaijak kai tor bini samung ni bagi sung jobai tongo abon bagi peleke hambai. Halo gaham. Puilano kaitorno hambai mariwo tinini lords teo sagri mothawo puilano ano jorani mani bagai te tini jotoro takuk te bukuk especially joto mothani leaders elders te joto brothers and sisters takuk te bukuk para protibisi te joto nani kaitoni bising te chibai te khakaham ngai hari sing tini especially chini birthday girl ni bising te sing tinar celebration ni bagi phaimani ba kai chini Jessica bo already 8 years completed gang kai 9 years di pasingo botak ya appreciate amno tino sing tini kai tono regei tini elambang nayano kadin kai nro ame baksa nai di lok mong simani verse 13 to 16 no ang point ning se ani mang bising ni asuk tongmarokno snamo amani oksingo nungse ano chabai snambo ang nono lobo tamni hunba ang kirima singsa te wanama singsa ke snamjak nini samong rok kemama singsa ang abono kaham keno sawai mano ang huijak sijak yake snamjagai tongthani amani oksingo ani mango kaham ke snamjagai tongfro ani sakduk ni nini thani huijagya nini mokolo ang thuidul ungya sinino nokha ani bagai nung jongjak sal tongmarok jengya sini sekangno nini bijabo aborok suijak tongo kai joni alamak pona besingti juno jotono hamari klaite amen obo beleke meaningful message jini bagai tamni hingkai borok munusho sung jotono asayo sung jotono sungsara asai phayo phiaba what is the purpose chini purpose tamo sungsara asai phebani sung abo saimane na sung hoitoba elambang ni bisingtei jongno christian snam ka kaitoni bisingtei oboni bisingtei jongno mukumnai rongno o jinis ta riri khaje purpose tamo sung jotono o sungsaro rutuklai tongo jotono uddesho tamo hanai phiaba onek borong no dino sungsaro kemajak mane kemangjak chini purpose uddesho tamo olang mani sungsaro oboni bagai elam bago sungno jaga raja dayut ni bising theke sungno oro already phunugiri khaje obongka kaisa year of grace tabuk tini chini oro Jessica was a birthday girl tini sung saimanu obo kaisa bini bagai kaisa bisi khairok mani bisi ni sung romai manu mo elam bag ni bising theke o khairok mani bisi abo kaijor bai simi siri jagai manu sung jodi wan sugai nai kangga borong ni bisi ka oboni bage o khairok jak mani bisi ini bini laibo kaitor khairok gei bono tini o ketal bisi bini laibo complete khlai ka oboni bage no jaga wo tini bini laibo bahiki beginning je boroni hoite jeng samarok tini obojotto elam bago phunugo inga o kaitor bini bororong no tini jeng mother's womb ni oro je sungo elam bago phunuka for thou hast possessed my reins thou hast covered me in my mother's womb I will praise thee for I am fearfully and wonderfully made marvelous are thy works
that and that my soul knoweth right well. Kaitor sungno ching bumani oxingo tongmani hoitese sungno kaitor saimanu sung tamo chini purpose tamo pheba sung onek somoy saimia aboni bagino tini bo koroksa kaitoni busangei bo tini okongno saimangka kaitor nunglani life purpose tongo udoisho tongo aboni bagi tini sungoro keboya sungoro tini keboya we are none of us ojaga o sungsaro by accident tini oro by tamnani by mistakes sungo sungsaro hain phaya chin jotono kaisa kaisa udoisho tongo purpose tongo that purpose the main purpose nga obono to praise God kaitono lopnani kaitono khulumbai thanani obono borok munishini asol mul purpose ini sungno ojaga opunu oboni bagino tini sung ojaga o Jessica ni life bot ini sung obono nainai je kaitor bini life o oje soisoni je purpose tini bini bisingo rijak thun sung obono nainai tei belaikeno hambai mario puilano bini parents darate basei tini boro kaitoro belaikai fearful kaitoro belaikai borok faithful bo tini oboni bisingdi tini kaitorni bisingdi ke borok tini o birthday no celebrate khayana sung dabugo sungsaro saimano je birthday means tamo just cake cutting ba parties ba obo haisimi one suk lai birthday kai kintu kaitoni bisingdi onek kisu one suk thai tongo chini life it is not just about tamnani cake ranani bagi simiya abo just party ni bagi simia sung nugo sungsaro bama hai kai celebrate khai but for us chini bagi hinga ke it is more than that abo beyond abo ni bagi no elam bag himani sungno belai khai phunugo je sung busuk je special tini bini bagi abo kaisa belai khai special ni hal belai khai tini pono kai to ni asung sasa bini bisingo khairok jangmani bisingte getal bisi pono rikha abo sung o bisi sung saimia chini kuno guarantee grei khanata mo aboni bagi chini life it is not chini yagoya sung aboni bisingtinyo chini lama koromani chini life nai khaina ni thani osi bosi sungno ho bosi sungno snambu bosi sungno obisi sungno ketal baro goi bori ribu aboni bagi oro tini oro raja dayut bo belai khe wan sugoi obo oro kaitoni kubui ni bisingti khayei sungno khoroksa ka purpose sungno rijago ka purpose sungno clear conscience rijaya kai chini life amang jimang nai chini life kono jaga phuno kaisa focus himani jinis tongla chini life jeng abo kaisa andra gunrawo jeng himui tongma haing nai abo kaisa purpose him udoisho sara haing nai aboni bagi kintu kaitor snam naisa sungno jotto ibagi no sungno khoroksa ka purpose ga a purpose no sinina bagi no jeng tini kaitor no hambai mari wo bini life no tini kaitor khoroksa kai tini kaitor chongmui ho udoisho bai oboni bagai jeng kaitor no belai khai hambai mari thai oboni bagai kaisa birthday hingkai abo kaisa kaitor ni gift sinso abo kaitor no rijak mani oboni bagai jengno oromo elam bag bars ni bisini kai suno muito khlairi bolje kaitor bini bororong no intentionally islamai ho abo haino purpose haraya aboni bagai jeng onek somoyo chini life sungsaro chini tabuk angmo kono sananayo jela sikli rok gobang ma chini life busuk do faroko jaya rogo thangtong mane purpose hara je jaga purpose hara o jeng himja ka hangke chini purpose hara chini concept jeng a formula o himka mane khai puno line kri khai inga a tongma sama bo joktono kaisa abotam nani abo geureunggla soirai dao geureungya hangkai jeng kemaka jeng komorka alamo si jeng thango kaboni bagai tini jeng kaitor rijak mani osal especially tini all lords de kaitor ni osuri mani sal tini jeng oro kaitor ni suri mani lords de obo jeng bono bini birthday hisabe jeng osal no jeng mangka gethar salo kaboni bagai jeng muito khlaileno kaitor bini akubui hamjak mani bisingti khai tini kaitor ni khairok mani grace ni bisingti khai osal no rimaro kaboni bagai jeng tini o celebrate khlaina thangdani o jeng wan suk lainai je jeng o jaga o tamnani it is God abo kaitor si jengno muthangui toni o kaitor si jengno naragui toni o kaitor si jengno rombui toni o abo jeng bai jeng keboni thani power krei chini life no jeng konan oboni bagai jeng suri nai
जों बोसकांनि साल' जोंनि जेसिकानि बागै काइटर बनो देबो गोबां मा संसाराव ट्रायल्स फायनाय टेम्पटेशन फायनाय गोबां मा लामा खर' रिजाक मुं संसारनि गोबां मा फायनाय फियाबा आ चेलेन्जेस फनो काइटर जों सिनाय बर'रक काइटर राखेर मैनारगु काइटर बिनि बरंनो याकारिया अब एलामबागो फनोगु गामोनि बागै जों काइटनो बेलेके हामबाय अ दिनो अबंका काइसा हामारिनि दिन अबंका काइसा काइटनि जोंसाजानि दिन गामोनि बागै दिनरो एनादार बसर काइसा गोताल बिसि जोंनो रिखा हाय अब काइसा गोताल बिसि क्रिस्टव तोरनानि लकनानि बागै से आ बिसि गामोनि बागै जिनि लाइफ इट इज नॉट जस्ट दामनानि हाइनो दंगो जावो हाइनो पाइखा थांखा आमतिया गामोनि बागै काइटर जोंनो बसुक मीनिंफुल उंथाय काइटनि बिसिं दिकै जों तामो सीरियसनेस उंथाय मारो जोंनो अरफ नुगु Ephesians chapter 5 verse 15 to 16 so kok sao be very careful niso then how you live not as unwise but as wise making the most of every opportunity because the days are evil ni ozagawa elam boko sajak do koboni bagai o sal o dofa o sungsar belaikhen mol hameni jora aboni bagai जों बेलायखे सतर कंना नांगौ बेलायखे सिनि लाइफ न बाहायके तंग अब जदि जों अनवाइज ओंखा हंके अब जों कमरनानि लामाव जों थानाय अबनि बागै बि वाइज नि जागाव साव तिनि बेबाक अपॉर्चुनिटी तिनि काइटनि अ रिजाक साल जों तिनि काइटनि बिसिंति खायै अ दिन न जों सय सय काइटर नायमाति हायखायै जों काइटर लकनानि अवश्य गावनि बागै जों अ संसाराव अ जगत जिनि लाइफ जिनि जीवन अब बेलायखे प्रेशियस बेलायखे मीनिंगफुल गावनि बागै एवरी डे हिसाव प्रत्येक दिन जिनि लाइफ इट इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड काइटर बाय रिजाक मानि गिफ्ट से काइटर बाय रिजाक मानि गिफ्ट माने अब फ्री अब कैसा अर्न खाइमानिया जिनि जीवन जों सियोर या खनाता मं थानो जों ग्यारेंटी रिमानिया हेबा दिनि से जरति जों काइटर अ जीवन रि दङ अब काइटर बेलायखे हामबायनानि अ साल अबनि बागै जों बेलायखे काइटनो लब बेलायखे काइटनो हामबाय दिनि बिनि बसाजक जेसिकानि जे बर्थडे आबोते सिनिया दिनि दारानि वान सुकमुं अरो काइसे जत्तो जायति गुस्ति जत्तो ताखुकते बुखु पारा प्रतिबिसि जों गोरोंलाय दंनानि आबोनि बो काइसे सुजुग आबोनि बो काइसे अ साल जोंनो रिमानि सिखलायो ताबो बेलायखे दुखनि को जिनि दफानि कोनो बेलायखे साजाकति थांगो दैसा तानि हिंगाय जिनि ताखुकते बुखु जिनि जायति गुस्ति जों गोमाखा जों करलायखा काइसे जिनि फेमिली ट्री हिमानि न जों सिनिलायलिया किन्तु अब बेलायखे नाङै दङ ताबो न काइसा नक जों खाबिलाया काइसाते काइसा ताकुक जों थांगो फायो बेरायलायो आमतिरो गरैखा अबरक तामो अब काइसा काइटनि हामारिया अबनि बागै दिनि अब हागे गथमलाय मामानि दिनि अ साल जोंनो रिजाक मानि दिनि अ फेमिली ट्री हिमानि अब बेलायखे जों तेसा रिवाइव खाइतुनानि बेलायखे इम्पोर्टेन्ट बेलायखे नाङै दङ दिनि अबनो काइटर कोनो दिनो जोंनो ताखुबाय बुकुंनो डिवाइडिं दि जोंनो तामनानि कागलाय दि हिया काइटनि बिसिनि जोंनो गथालाय दि हिनो ए दिनि आबनि बागैनो अ गथालायनो नांमानि जिनि जीवनो गोरैनि बागै जों बेबाक साइटनो आबनि कन्सिक्वेन्सेस रिजल्ट जों मानै दङ दफाराव अबनि बागै जों बेलायखे मा हामजागलायनाय ताखुकते बुकुक जों मा गोरोंलायनाय जायति गुस्ति जैसा डिनोमिनेशन पुनो खाइदि जैसा प्रैक्टिस फेथ पुनो खाइदि फियाबा काइटर हिमाले काइसासे देन वी हैव टू नो अ काइटर कुहि काइटर नले जों आपनो बनो बेस खायै जों काइसाते काइसा ताकु बुकु जायति गुस्ति नक नुखुं जों मा गोरोंलायनाय मा हामजागलायनाय आ गोरैनि बागैनो जों एवरीडे सोशल मीडिया आव नुगो ओंति फनामनि थाका ओंति तिंखा अनेक किसु हामिया मेसेज जों नुगै दं आबनि रीजन इज जों जिनि पारपास हाइमैया जिनि लाइफ तामनि बागै रिजाक अ संसाराव जों काइटनो जों सिगार खायलिया जों जिनि मुसुं दिसिंलायसु यूथ फॉर पॉजिटिव चेंज नि जों फाइका अब काइसा जिनि दफा जिनि यूथ दङ जों काइसा रिवाइव खाइतमानि जरा जिनि अ संसार यूथ तो जों जाया लामावो गोबां मा एडिक्टेड लामाव थां दंमावो जिनि दफा थिनांगो गरय दंमा जरावो जों काइसा पॉजिटिव चेंज आबंखा एलाम बांनो बेस खाइसिं जि पॉजिटिव ngै मानो संजानि कोनो ज्ञानी व्यक्तिनि बिसिंते आ पॉजिटिव तुइमाइया द पॉजिटिव हिंगा एलाम बाकनो बेस खाइ आ प्रिन्सिपल नो सिमिसे जों आ पॉजिटिव नि लामानो जों तुनानि काइटनि बिसिंते जों अब याप्रि सालायजा अबनि बागै यूथ फॉर पॉजिटिव चेंज
Tini o sikla sikli rong no tini o positive ni bagai bobishot thinang ni bagai chini dopha chini jeng kai tono lob thani wo chini family wo jeng korngai tonglai thani wo a message positive gri kha aboni bagai o positive message jeng tesa nangai phai elam bakno na harai no aboni bagai no kai tono hambai rinai Jessica no tuyui jeng suri lainai kai toni thani yafa lainai bini parents rong no jeng buskango koinai aboni pore jeng ke cutting go thalai Thank you.